Omu kwezi kwa 12 omwaka oguhweire, Purezidenti Museveni akatongozaho okugaba kw'ebikwato by'okuhingisa omu ihanga ryona okwenda kwimutsya omutindo gw'obuhingi. Arikuhayo turakita emwe aha b'ekika ky'embogo omu disiturikiti ya Kagadi, omuhwezi w'omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ya Kagadi Benjamin Tumusiime ashabire abahingi kukoresa omugisha ogu okureeba ngu bahangusya eby'obuhingi. Kandi obworo nitubumaraho through commercial agriculture. Commercial agriculture abamwe baine capacity y'okuhinga acres and acres kandi gavumenti nikyo kyekwenda. Mbwenu eshaaha egi tractor egi neeza kuyamba abantu ba Kagadi. Abiola Musoke, mukuru w'ekika ky'embogo naagira ngu turakita egi neija kuba nekoresibwa kurungi nikwo ebaase kuhwera abahingi omu disiturikiti yoona. Tukugya kuba nitujunaanizibwa aha kugiserura emirimo n'okurora ngu ekozesibwe kurungi kandi eturakita enu eri yo eri property ya gavumenti hansi ya ministry ya agriculture. Bernard Mumbere, ori kagambirizi w'ekibiina ky'embogo naagira ngu nka disiturikiti ya Kagadi baine amagomborora 35 obariiremu na town councils ngu kandi turakita emwe nyamunegyere egi terikwija kubamara. Tukunihira kakuba tubagikoresize kurungi muno haja kuba bwetaavu nayo obundi eraba ekozire na sente ezindi tusobole kandi tugaruke tungemu tractor endi nayo tugende ntukanyisa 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 habwokuba district yoona bwokuba ninkimanya twinemu amagombora nka 35. Tractor eno eriho ebintu ebindi ebikuburaho nikyo kurorera hano number plate tekayizire ekwija kwija hariho ebyoma ebindi nka trailer nabyo tibikayizire bikwija kwija baitu bakatusaba batugamba tractor tugikozese n'obwegendereza. Yosia Ndubwami, mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Kagadi asiimire gavumenti ya rwagati ahabw'okufa aha muhingi. Gavumenti ya hagati ekwembera obutinisa muno President Yoweri Kaguta Museveni habwa initiative rundi kucwamu kugamba leka tukonyere abalimi batunge tractors z'okulima because buli twakozesaga enfuka baitu abantu batakuruga mu kiikaro naatamu kingi kujya kubara nakora rosa. Osanga ab'ekipande nibakirimira emitwaro 4, aba tractor kyonka ab'emikono osanga bali mu 5, 6, nokwongera kweho tractor tizikira kukaija. Bo abahingi basiimire Purezidenti Museveni ahabw'okubatamu amaani omu kutungura eby'obuhingi n'oburiisa. Omubalimi nkaitwe kukolesa emikono esente ziba nyingi, kandi nyo omukurora kwange tractor omuhendo gujja kuba nigubaho less. Nawe ekinsemeize muno ate nkaitwe abalimi tubaire nitutwaha muno nosaasa emikono kandi noteekamu sente nyingi, hati tractor enu bwizire tukujja kugikozesa. Turakita ezabandize kugabwa zikaba ziri 26 kandi zikagabwa omu disiturikiti nka Hoima, Masindi, Kakumiro, Kagadi, Kyenjojo, Kyegegwa hamwe na Mubende. Gashakwa Thomas Tumwebaze. New Honorable Panda Juu.